Sana nande omwanchumo ligiria Ndizi TV karibu ime ya ensemo elia ya AMAEGERIO he lesson aneme omororio obwansu bwa esabato gatero kukwaruroro umulise okurunga Psalms gogotero na Psalms melodies maiti mulisia Biblia abange batanga neli nani Timaito sonantira na mwananchi ngo igoli bisekanite hani libiseta mangi ayokero kende obwana twire chinga kichao nyara ko bokomanya naroro asese monare tumbigete emebayeno koherera ingana elia egokorekana so ngo tubakira litukwa sumo bekana so gatero kwanyara ko bokuru asendo musabibu obatebanga nomo musabibu tu batebanga no egesirengero kirekiase umutoyiga sekerenga gyoko gutoro mutoyo yatanga nintu twa ariko batoko beko na intunga musibwira tiria sege pimo iga ende toro kananga twa ngareko entobuya ndete kweli twa matunda naona atanga onye bono usabibu to kwa matunda abako naranga goko ku Victoria bono maitera bako tegero gatoro kuna ndako kuminga maigeri kiyobwate yande ko banga bibira ko egorata osareli yake bono ngaso ngo tubakira litu kuna ndonya ntore kwebanga byiga koranga ngo tore drama omate seri nganeri nyasa okoro kibo bisubwa ya kuna tutoririe nandi kiata kitetobe ekara tuangire ebibe byuka bigotona kirekina ebibe karo bigotona kirekina engeri ebyo na makwiri nere gisirikeriye kubutora egeko yaratabu ati mabire aso muntu kukwaya anja ikakwe ikyoganeti mweta makwiri akare na kare no muntu kujanja uko yachora egeko Kristo na tukwirite akayaka neresira na muntu ndebwensi otegetubuke mugwakara na kare bogutuka aso mwana oyero Yesu Kristo ngoyore no mwana na ndo buguma gwakara na kare na ndiebona asante sana no mwana tari no bugi mulisi amaete amangana musabibu na korose y'umugondo tari semo intangani tu eyaye ine semo intangani tu kwanete bada se igitabu bibia enjiri bado mbirwete no gwekana asumugekano ntanyara ko bagengota usenge tabke kimulisi na ba mogonkonya bado ngikonete umuntu yo mule kunyara ko bagakorose musabibu akayerosia entunde ntangani liyabire liyo manyana gota koligere linga gose harusi matunda ndonse akanyotera harusi batanga bono ngibutore ando liyo mosombo liyo mokore liko tanga yaya manyete okoranga ntoro seretibuya kinga kiyango torabekiro buyo iga andi tonye cherre biye iga tore gosera kale nebe matunda bono temanyeti ingane tuwate banga ukwana ligore mangana EDDNR yakwana mangana buna amisi nacha ukumuna nande bona yene sabibu kuwerwa ande baravia bakwena nuli bagali abena singicho yoko wa matunda anene into aba Kristo to kwanero. This reminds me akarongo iwo watero kongo inyore samoni na kolete ego kwanera about misabibu anabno okonyore bitabu byenchiri mono Yohana gitabu kiaruka kebwate ni kia Matayo bibwate those emebayene most rekaro ko yerigereria ige gukwanera obogmo itu naba Kristo ngaki tua kongira so gotore kawaito nandekero kurigereria nga ngaki togo kongase enchera yoko kongaso kwegena ne bibi ito zingine na boroje nganko endole kanisa lakini at the same time ndori gukora gento kieke Ryokorango kwane konya sai. Ndori kwa so ekero kurigereria ase Biblia angonto asome ibunge ibyonzira nagato kwanere tugorigoro igato sabata babaso asele somye lakini ibiko ragamono okumabumo Kristo no gotore kawaida amina sana mwancho murigeria tu agosogeire nande tokwarganirie
Mulisia Dominic Bosire Mulisia Zedekao nchongonya kwa wiki na gabnire butambe asekerenga yo koneka tonyera kwa tukusanga munaye alina rekoba kwa wali bagalia bene asekile chito chia ekota eye echuma engimasendera kosemelia na ko ewiki yawe yenye koba entwere rumono kigimo Mulisia manga anyale koba koleka ne wiki ngimo Yesu tokorera manene. Yes. Tokumwire ni biyama. Asante sana. Nege koneturai. Yasi bikona biyae. Tali vivi ngabono ne kawaida. Ya. Asukubwa kwaye. Kero garo Mulisia tokobera bakongole ndokurua kero boli gomete ngakarwango barali Mulisia Zedekaya na kinya sae nareko bagago tenamo naye wiki yengi makwaligere ngatango nyeti nkole nonye galiga ono boroli kinda chengena nego chiase abantu watekera abantu bakurushuda no boroli ngo bakuligere yali amanene amaya yasaba koreire muntu tenote bakiriyo unachagitene nyombe chikoni gara kinate ninika nigonga gachete bungalo aino boroli bwago bosini ni nganyasa ombokire mambia bono toro jirende watara bosoku watawana pokoboki warinde mambia bono agutwara bomoyo no boroli nanje ndate nene musubu abantu nkuane banyale botebre nganje bono nigo bogendie Mercedes kurwe Probox ono Mulisia nchonga etena bono na to boroli bwao otenga yanya sawo nganchire na bokire mambia bono abakwe mono Oboroli igoro yobo gima. Yes. Polinya saa koire. Chi Probox. Chi Mercedes na mabati. Haro na enda koera. Yes. Lakini ubugima boroburia toire na enda aturindire yobukurwa mpaka bwike kare na kare. Ebimbiete. Na kerizo atang oyoro no mwana na n'ubugima. N'ubugima mbubwati maelio. Lakini Mercedes nje wato maelio. Asante sana, karibu sana Mulisia Dominic Bosire ogotorasi Joseph chake muri mwingine Yesu. Kutogo chigosoa gusaba kitabu kilioligererie 6:43 gabo gukwanera mangano msabie kwenende mote uwa matunda. Utakeruka. That is rook. Yes. Nebinde mbiroro. To sabe tati nyasaye. Bia muna singi nchobi ya wao. Watu sisenire watu rendere. Watu ikiria sowa roboiga. Wona ndekero toko soa sama igerie rese. To sabe tati nyasaye muikogo mocheno ike. Okwane wetera story. Elio abaligereria. Na baminto balia tati nyasaye. Baligereria tikorwa chingongo ao. Dinganeli ribakini asoko igena sere resto asabire. Amina. Asante sana. Tokore nyara ko kusanga muna ntwe mambe ya bono hindira kosemeria ngana mange twanyere ko tokwali kaniri gwa mona abalisi baito engana yane gosinche semane ne gaiga no kwane ngana kwali kaniri ntabwo nyara ko kwali kania abalisi banyere ko kusanga amona ntwe kitabu ya zaburi kyabere kyo kosemeria sobima wito bwa kalitiko amakongu ali atogera tokobotogwetera nemerindo yense nabo igonere tukobigukwanirwa ngamparo roba tanganete busi bwaitu Mulisia talintu tokale abatangani bosyoria obugima bwetera obukongu mparo bali ngumutinto paka bali kira se Biblia amashuja aimane kanyara ko baguterena ekinga kichia obukongu kinga kicheme cyando kolende kanyara ko bakubalerwa obubuyi esekretiyene negose obubisi obonene abugutokuligere obubisi bugutore komisiyo nchongangora tabaranga ogutore wito nengana iyo atakobe kwasiolibwa bene amona Kristo nabigonere regangene niyo kwanekia kuna kira yo muito nyale ko bagotwara ogotoroka inkororoke leso ni Mulisia sebukiye ekwanete tu engane ya mweke usa ngache tokorigeria se topic josipi namali etabokora ngane ya very sente isingima as topic gote tu kwanire kile kanaligeretia se ekirenge kanane kiwiki nengane ya moyoka asike songo nindo tine kwanete au rice lakini asike usi ekotanga ninkoroke pona ngochaka to Mulisia ingana kogoroka ninki asumuntu gweke usinki minute no muntu kogoroka no ruyoyo just layman understand para soime maybe dia toligelinga ninki kende bota Totebe umuntu ikaransete usi pumbete amanya gutenna burungi ga abantu bamarore parote ni burungi ogororokire
bono asomorikio itu buna kobike ng'ane yeiga tege Nyasaye agabendeti gosege kumbete gosereki asekero korwa asekero kia mabera narigeretie mechando yachire abana baye nemechando yera asenseye ekero twasome juma yaeta ng'ang'a kinde akorentero gotera wasayoni asensengeni n'abantu bachandire naye ekero agoteba nkogororokare origereirie emechando ya abana baye ekenyamuriro bakoro ng'a social injustice ebinto mbire togokarwa ebibe buna bono ase korigereria Kenya okoigwa ekoti ng'ekina kiana kiabeire ekoti emiaka 15 igo nkoorwa oboremo bwane bwa esokoro naende abanto baria babwate enibo bamanya kobengereria baita abanto babakora babaurireria ebinto biabo abanto bakourirwa n'abanto abataka amaete ng'ani mokorera kende tabwati niba arachi korwania abanto bande bakourererigwa n'abanto bakorwa chintakana tabwati kende oramokorere abanto bande bakounererigwa n'ababoraka tabwati muntu oramorwanirire n'abanto bande bakounererigwa n'abageni abageni okero okonya omuntu ochire komenya ase egati yaino otari kwigesaku kiaino ose ase ense yaino abagokorwa kende gionsi ekebe omonto aroche ng'aya tari kende igo in other words ekero korigereria ereseni I saw it nane continuation ya mang'ana ari twarigereria ase ejumenya na ekero korigererwa nebichera omonto oyo okorang'aga abwete engoro koba kogwasoire gokora endu kieke kumosire God is arising Nyasaye ngokora iki ngotenenare oyo nero ogwete Nyasaye ataetambuatamburusikuru bono okorera okoiga tiga nkore statement nare kobeka ase okorera okoiga ase omonene agokwana ng'a nkoimokare aura rise niyaigure ebiriro bia abana baye bakorera ase ense yeiga Nyasaye gaera bari bakorokwa abagambi bagambira abantu ase ekene na ase obuya lakini oboonireri bwabo obonene iga amang'ana togochikorigereria iga ase echuma eye nadire n'amang'ana ya obooneriria abanto bagokorerwa n'abaisiraeli ekero barwete Misiri Nyasaye kabeigete bari barenga abarai musa agochora abarai iga abatete ng'a mogambe ebina gwanchereri gotaiyo bono elesire yaito iga bakorera neri ng'aki ogwanchereri kwabeire bari bataikwenyara bachandirwe omonene nomono oteba ng'a naigure ebiriro biabo ngotenenare nkoimokande ntenene ngororoke manye koruomba korera aria aramaya ng'iranerie nkorere bari bakobakorera amabe mbae gesusuru naraito gochibuti amena sana Mauricia Dominic ndegete wing'endete goteba ng'a ase obweng'e piegere mbwatere n'ebinto keraiga no that is gonna to asoire igonye tokoigwa introduction ya lesson tokonyara komanya nki kere gochime Nyasaye bono ngotenenare inkia gotenenera na kiekogera ring'ana rinene togochikorigereria omorwania abuno togochikonyora egento ekorwa ng'a justice mang'ana akoroku ng'a justice igo that means yogoteneri mbokorera egento kiekoro mboro ase egetabu gia Psalms that is chapter 18 no mang'ana ayo ense emende ya kabere togochikorigereria divine justice tobwate divine justice moinyore echire ibere nande tobwate human justice ine ensemo ya gatatu human justice inabera atware bintu gete gatia lakini ase divine justice aye tobwate that is Psalms 41 no tokonyora mang'ana na human justice owaene bwangu wake muwa mwanya bantu warobuo igo tokobanyora koru 82 that is Saburi mang'ana ino tokoyanyora omwancho morigereria at the same time wense mende amatem the tribe matem ana tokonyora ng'a divine right divine enda mwamu enchenu
wewe sio na abekire ke Gusii biyo mwanjo mwerigereria lakini enda mwenchenu ano tokonyora mang'ana amaegeria yo asensema egento kende kyo mweri tugusikuringa the sanctuary ekaro. It's also part of this reason eye koro kinga ekaru nkietenenete nkige gutuka ime ekaru Yesu Kristo na yose o Nyasaye monyene no autokara kara gutuka ime ekaru. I remember ntu aligereri kurumaganga ime ekaru nkige gutukoro na ninkige gutukoro nkige kogere ekaru gutuko. It is because Nyasaye gitikuocha koboria abantu baye ase okubareta asa asari banyore oboene bwabo. That is the Psalms, that is chapter 99. Na kieko gereke Mungu giitekenene toge some ke Mungu giitekenene kuru Psalms 12 verse 5 nga kigego tema ndo tuke kwana subwinge to soe guchi mutwe. Biblia goteba iga omonene niga goteba iga bono ninchiche ekiagera abataka baregirwe baregirwe n'abaremerwa ngorera bare ninge oburendi obuya ase abo basemeretie kobonyora ringana rinene. God is giving hope. Nyasaye nkurware ogosemeria ase baria bakorire gento kieke barusiririe ogosemeria. In other words, bakorire gento kieke baurirwe onye noboene bwabo onye gento kieke. That is why if murigererie bina byabeire chikoti of recent omuntu yatoka nabwate kinegia corruption ande mumaete na erorenge in that position kwanyora nganero kwa ugento kieke a position kwanyora omuntu yo nabego toka na participate tia sama ngana yogo itwa kwa bantu lakini because yabwate chigode father kwanyora omuntu yo ekinekia kiabe kirugorego omuntu ogosoa prison imondo ki omuntu omongao. In other words, that injustice Nyasaye bono yerorire nare kurigereria gento kende gari nkarigereria where somebody nababwate a family lakini this family omanyire go sideline to another family kwani omuntu ago kerete nganyarebe bono batiganire sino mugakoye ongea ko pray arori yo gotigana kwa banta. So in other words ebintu mbire tokogokera intuna mwanya bantu lakini Nyasaye erego tirinare are the just no morisi atabanga chintakana cheunereribu. And actually that is what is happening even in Kisii asama chinga kibunechi endemero. Omuntu tata gitigusukana yani ebuti no neyemo omuntu atanga no bole mubwane nandekero ucha gutinde kutimatinga yotingo. In other words, that injustice it is coming to our nation. Nakita tukukwanera the first bit of this garange omulisi ata tusome kuru asigetabu ya Saburi that is 88 the warrior kwananga omorwani egiata. I'm sorry omorwani egiata Saburi 18 tochakire no verse 1 lakini yare gochaka no verse 3 it's okay. Na kiegote 18 jakere fungo kia gatoto omorisi Biblia goteba nindangarie omonene oyo uwenerete gotogigwa nigo arantori kuruase ababisabane obororo bwa makweli bokongetanana chioro chiobobe chikandetera obwoba obobe bwa makweli nigo bwange tana ine emeto ya makweli igantega na kombwata aseme chando yane ngarangerio monene galera asenya saone nga angonye kurwase karu ya yakaigwa yugiriane ekerero kiane ikamwikira ere agakigwa. Abuno oli swali aliko banga Nyasaye renkuigware nabwate chingu chiogoto gitera. In other words, ekero Nyasaye gocha story buna mwanya bantu auyoga akorere sengenjo yemechanda akora gendo kieke agwetera lakini at the end twarenga uyo Yesu monyene nero kumodive dekero soma 144 verse that is 10 to 15 actually ekare gotabanga David yakara akorera nki David yakorera tasoma ekebunge ekyo so ebunge bina Zaburi 144 bibele mbinyara ko bigotoro kinga Yesu ari umurwandi bwekene at the same time majesty as a warrior and a church. 144 munachie kena bweke bwegento kieke okina bweke omurwanere bwekene asichinga kichonsi chebo ngoita karto wetere mechana omonene kumba igoro
chiao ochiche nse kuna ebitunwa elinde bisokie elioki mesia chingoba chiao oseberanie ababisa utachinsara chiao obasirie kigima tambora koboko kwao urwa woigoro ondusie na ontorie korwa ase amache aya amangi yaretire divination yebicha eritwarigerete oyo tate nyasaye agotori korwa samacha amangi amache gitwa beteba se chume gitwa ekwano murigereria igo omugando omonge nande mago no gesambaroro emechando no ekorete gintu kiye no ichire ime anonya David yakare goteba ngantori ngai Daudi akorusia mang'ana aya moinyore ngakia Abaisiraeli batagete gokora gintu kiyeke batagete ng'a tutagete bagotebio ng'a tutagete torore Nyasaye oyo timoko enda inumwe mweka ekogaramba amanyete who is God ekero bakoenda asare chinkoba chiri chiamesete ni enchera ebitunu biatengechete igo bairanete bagateba ng'a gwansera rero ayekora gintu kiki Musa kwana bamugete ng'aki Musa igo ko bichi anga chiago obeke bikoroto byabo bia beke tai yago bia omanya korora Nyasaye karo bwese mbachi komanya obwesibia nkorokyo ko kwarte nduge ugo kwanene igo if you are holy and God will be on your side nakie ko gerego totebega ng'aki the moment Nyasaye oyu okomorera nande obenga kwangamire nande kwaechenire chingo enkoro yago ere noare ange ase gokoa obohene bwao mina sane mambi yabono omorisia okorira sensa mingi kigima ase 145 bono nande morisia se amatuka tigero ko bagakwera ayo monyene gaiga gwetera se bibilia watebenga esegi tokurwana tari esegi ya manyinga nechinyama korendi go esegi yomosunte yechinguru chomosunte nabo igo oburabo bibilega yatebire ndoche gaga Daudi yakare korero gotanga omonene ramboro koboko kwa okorwa gwigoro ondusi na ontore korwa se amacha amange igoro nakwanira gagu otumie chinsara chingo bana bintu binde bono esegi yoroche Daudi yakare ko bagakorera omonene nyana ko bagakumurwanira literally omonto nabagotanga esegi bona munyaba yagara chingo chinsara na bintu binde se Daudi akorera amang'ana yarigiriti kurwaria kara Abaisiraeli bambukiro ruche ng'umbu enyanji embariri tegetabu yokurukuko ng'anya 15 ekabungo kegia gatatu ekara Abaisiraeli barora Yesu omwana n'obwanire esigi gwetire siringana ry'omonwa erioka mabarata yataikororekana abantu bakurukwa Abamisiri bakwerire nyanja ime bagatera gotera ikabungo kia gatata ng'a omanene no murwani esigi soma ngoro ikefungi kitabu kia okong'anya 15 ikabungo kia gatatu Daudi yakurusie picheye kurwase obogima bw'abantu bakurukwa Abaisiraeli buna bachagete gocha buna omanene abairuka barwanirira Biblia gotanga omonene no murwani bw'echisegi omonene naryo erietari yae omonene no murwani bw'echisegi isegi tai chinsara agotumia tai matimu tai chibunduki yakurwana gwetere siringana rikurwa somonwa ye namba ibere rekero bambuka roje ngumburu kuruku Jordan bate utwa bayiro muchiyo yeriko bono mwato abaire nsi yenko yeira muri Joshua nere captain nero murai bw'abantu baria aganza kogenda achikorota ararigirira nsi ye ng'aki Joshua isanye kubunguke 14 bono gakogenda atagete kurigirira ng'a asituguchinga kia abantu bagocha kuimoka bagende paka baiko okorigirira mutu amanya kurora omonto obwate omoiyo birende okobori nao aye nensema yaitore gosoro sababisa baito oyo okoirania oyo Yesu Kristo kabuge 14 Joshua isana kabuge 14 omonto oria akairaneria ncheni igonde omotang'ani bw'omuganda okorwana esegi omonene
nakio bono nachira inche bono nigonde omotang'ani bw'omoganda bw'omonene okorwana esigi. Yes. Abanchwa ase esigi yiga totokorwana etari eyamanyinga n'echinyama oyo okorokwa captain yaito omotang'ani ogochika bionsi biaikerana Yesu Kristo. Naende ekero okorigereria ase obogumo bwaye Daudi gakonya gokwana korigereria ebitabu ebia Zaburi kogenda naroche Yesu ogoika koruguru ogocha ase ense eye okoba mwanya bantu naende okoigwa obogima bwaitu korwa ase obogima bwaitu oboiga aetwe tokabwataniwa amanere agaita chinguru chiebibe ekero achita ime yaye naende agatobwatania amanere bono omeire goto obogima boria atoroseirie atogoreire bwa kare na kare einere esegi eye igagotenena akorwana ekero arori togochandwa abanchu abanto bagochandwa na abanto barabataka ase chinkoro chiabo bakomorigia omonene ekero okorigeria omonto omotagete omonene kabisa otagete komoigwera agochandwa tegekora babo Daniel bachandete Shadraka Meshaki na Abednego igo bakobarwa ase ekeo ekiombe kiabataka ase ense y'abantu babwata oboronge bwabo bakwiruka abatenenku nonye Kristo Yesu egoteba ng'a akaba omotaka ase eng'encho yaito oise korigereria Abakorinto ya kabere isana isete kemugokia egia kianda egotworokereria eki Kristo abete erinde egere amanye gototoria intu buna abana baye bari arose naende agotoroka bamura bamwabo na baisike bamwabo iga esegi yagotorwanera na esegi yokobua kwa Nyasaye ekorwa ase ring'ana rikorwa ase omonwa oye soma ng'ekefungu eki kia Abakorinto Marisia ya kabere isana isate kemugokia egia kianda kabere isana isate kefungo gia kianda ugesoma igo that means we cannot ntokonyara kobuga esegi ase chinguru chiito una mwanya bantu gotobwera ning'o you cannot use your own power so na kimwamanyire obuya bw'omonene oito Yesu Kristo buna ekorete omotaka ase eng'encho yaino nonye orenge omunda erinde inwe monyare koba abanda ase obotaka bwaye amina ng'agaika koruguru buna Nyasaye akabogoria ekieni giaito akabogoria obogima bwaito Nyasaye nyare kobogoria obogima bw'ebibe erinde egera amanye gotwatanera bori bwayo obochenu oboikeranu akabomba nonye orenga omonda akaba omotaka erinde entu tonyare koba abanda ogoika kwaye koruguru erinde amanye gotorwanera esegi eye atokore koba ababuya amanere kwamokorete koba omotaka bono obotaka bwaye bwatoreteire oboteneku bwa kare na kare okoimoka oko kwaye nogocha atorusia ase eora y'ebibe. Amen. Asante sana manchomo ligereria tumaete omorisia Dominic oselesoni ya chira the right time manya te chinga kinchiroro gotebanga muratebanga obonireri mbororo ndatebanga bono balisingi obone bwe atinda bona yubonireri obole ntuntu anyakobato kubareme cyane yuko ne ukwanera ugosugumura bintu bindo morisi natebanga mparoro bale banare twakone igoro yabatakano twakone igoro yabataka chintakara na bantu bande abuna bagenda tokuva gwetera amako ogosemera ingoro kyukanene era tukale goswase seminde kale gotanga oboene ase bali bonire tukale gokwana divine justice oboene obochen aiga we are going to look torigereria gitabu gia Zaburi that is 12 verse 5 akiya gotote tabu gia Zaburi 12 kemungo gia gatano mangana itu no akurwabo Biblia goteba igo manani igo agoteba iga ono ni nchiche kiagera bataka actually riso barira neiria batete murigereria aritegerera bya Morisia lietena kitwara batokolibe ko Morisia 12:5 omonene nigo agoteba iga bono ni nchiche ekiagera bataka baregirwe yes na abalemerwa ngorera bare ninge oborendi obuya asabo basemeretie kobonyo bindombire bitatabu bi okwanerwa yes abalemerwa
abaregire na barabia soma mangana yito yanyore ona bongo goteneni omwanjo muriende to omwanene nigo agoteba iga bono ninchiche kiagera abataka that is the first one eliyakabire abataka baregirwe that is na abaremerwa ngorera bare abaremerwa that is the other kokora bare nduke ngorera bare eliyagatatu ninge oborendi obuya ase abo basemeretie kobonyora oborendi protection to those ones bakorendo ke babwenete konyora babwenete konyora oborendi lakini ese ngenche nsere kurueri bono bakorendo ke abataka at the same time mbaro abo ndabuna tu aba baraigo na barabu babaire bakuna. This is what God is actually declaring ibungo nebinge byarenga lakini tete kosomaiga ebi bigokoreka ese ngencho nyasaye ataite tabu atyo bwinje. God is selfless. Igabuate ogwanja kwa bantu bae na kiekogera ekero gosoma nande saburi iyo ekebungo kia 41 that is verse 1 to 3 ngakiegote Biblia goteba iga 41 kemo ikabiteto nasasenirie oyo wechandera abataka ekero aranyorwe nemechando monene namokonye omonene amurende na komukorera agenderere koba moyo nyuma yesa chenta itengo enderera turi gosoma nyasaye bono in other words nabora atebenga nyasaye ngoika nyasaye te nyasaye onyagoika morore ga okonyo mutaka direct iga gotumika bantu kia mwanya bando that is why gotebanga saa zingine ndiriria tokunerirwa na bantu bande nyasaye omonye nuika gwetera asa bantu baye osoa o karayendo ke orwanirira bari batari kwenyara nakyo tanga ali that time riria okagirete nga kwa ere irupi nyasaye to mundo karayendo ke okobwe okokobo okotangera gusene mechana kobeke ngane yiwate bo morisia sinini engakiria abasongo babwate chinguru bari gocha bagora aba Afrika naende bairu ni chinguru mwaiture mechari chia abantu bakurukwa barabo bacha babaire mwawanigo ase parliament ya Bongereza omuntu kukubiria mwirpa force agateba ya telibya moni mwanya bantu mwanzo ko bachanda bagaiti uchikanga guchakera bono ntotegeti muntu ukugurwo sokoniwa amangana yakamaguchakero akagenda abantu baitu amukunga abantu bari abamwamu bara America baone tuguchyo abangereza bagoro bagenda se New Lands nyasaye buna kwa nengane yi akaraise William Wilberforce akarete case to parliament igakana yaya amangana yakaenda sensingima nyasa agatoma aka use word person to say ekero gosomeke munge ibinde gochinse ndaite tonyore the message there agero murigererio manya the message that is there goteba nadia sugwaika gendera narenke fungo ya kabere soma omonene amurende na komokorera agendere ko bamworerinde arukwe oyo sesenirie asense omonene tagutiga ababisa bamukorere buna banchite omonene na amurende kero areborere aruarete namugusuirie oburoire bwaye nigo natebete omonene ndorere amabera. So God is showing what we call yegesongo compassionate to his people. Lilibari weak, God is coming for them. Yes. Aba engentokik, their peace of mind. Awiki akwa na Malaysia. Omuntu ochandikirite abataka. Nera ko eno igitanda kienga kwa ruara. Muka. Olinga gokorera abandi emirimo chiko bakonya. Tukobera gitanda abandi babera gitanda bali bagochana abandi lakini ayo okuruzu gitanda cyo konya esingincho bwate enkoro yagendo keke yeke mwanya abantu enkoro iria ekorwa asinya esingincha bwate enkoro yeke mwanya abantu asingendo keke ase enkoro ya last rimatayo that is 25 verse 1 namonare kugani kitoke korere ningana rinene natetego tabankiringa ki sometimes ndire abantu bakoso asamatemwa bose baba ababeire bagochando God is there and he stands for them
agotenena asibare na kubakonya eligo kora gento kieke kubarusia ase mechando yabo gwetera ase mwanya bantaba obono nche aye naye ye murigereria nche naye which Lord are we praying here so will save humanity. Mathayo 21 Molisi 25:31. Kirunge kioso mu murigereria na yago sama baka 45. There is something there. 46. 25:41 30 chaka 31 please. 25:31. 25:31. Alright. Ekero omwana omunyabantu agochego cyase obonene bwaye n'abamalaika bonsi amonere elio naikaranse asekero kyaye kyobonene ebisaku byonsi nabisangererie ase obosyo bwaye ere natanane abaiga na aba buna umulisia agwata na chingondi n'echimboli chingondi nachibeka ensemo yokoboko kwayi wokolio kolende chimboli ensemo yokoboko kwayi wokobe. Thank you notigera igo uchinse no some amangana une karata engondi ningi emboli ningi emboli nere mocharo emboli omate ni mecharo lakini engondi ni ere yento kieke in other words yaba Kristo enga kingo ikere at the hand nyasa etali gotiga una kuare gokora ngosora so bwenere so wenerete nyekware gokonya mwanya bantu na nyasaye nereta maita bantu mbare baichandirita abantu bande kwamenya konyora no energy family chiabo taringa abana babo bamumanyete nyasaye biya lakini because yo muntu uyo yatokanga their families nyasaye ojimo kigochibekire somewhere because ya gento kieke keriye kukwego tebanga ni kore gento kieke kuikeka gorigia karenga ya gatatu ne ya kia gatatu ne gia kane yatokanga no ne bigori byabo byaseseniwe gose byaragiririwe goyetera asa makorwa y'abantu bare gukora gento kieke bare gukora iko nyasaye gago to threaten to kore bya. Bueno, that is a question I want to leave as Ogachora mancho morigereria umanyete bosi boito ogachora ngororo nareka gukora kiongozi wa New Zealand agotamwa kuroria na bonchari onde meomoro bili asante sana tunazidi kubarikiwa evangelist Esbon Gesicho unchisemo tianya nturago iveno areka gukora kwa omosa na raute asante sana nimeona request yago. Happy Sabbath to those who worship today SDA Church members abatu wale sabatengia Tereso Mbogo, happy Sabbath watching live kuruchisi ya mche Saudi. Dolphin Mora, good morning sabatengia. Waziri mkuu kuruchisi ya mche ndo wa Qatar na boigoge chembe Gideon oteba sabato engia kurua bonchari mwandani kondani msoro engia kati ya mashabiki gatoka wa utubati mambia ya bono sange kanangari kiaga mana into igoro ya Eleson itoko nyara kubatugo kwanera nga osemeri nkororo anene ase baliye baraka lema kumulisia ase ebukweyo notenge Eleson ngonya mugani tokare ekefunge kekera gya kolera ochinse kiria kiarenge kigenge kenena ase yatanga ninge oborendi obuya ase abo basemeretie kobonyora nenyari kano muntu nare ase mechando mulisia nande imeyaye erukuro moyo nabo atigo semeri konde muntu buno kolengana nenseme yo mweli ekefunge yatanga ninge oborendi obuya sabo basemeretie kobonyora ine asobongo boitumbara robata semeretie konyora oborendi buno mbaro yes abantu mbaroro rasubuzi kwense pamanyete ngo mairi nchese na kwira noro mairi gwa kiregento na indi mbaro bamayete ngo mane none nguchari di morore na maisane abana bwaye to gosemeria no burendi bari baro chese bintu byense yega ngano ekina binyorire eginkuri nkorero erinde nkwere karona akure nariyo mairi bintu bire aba bonse bari batantani unuri omobe tako baoborendi ekora bangire oguturika kuria abahire mina sana osemeri kwana kuringa na ino twaro gosemeri abo twaro burendi buno tiganye beke bono kurwa igaiga hasa saburie merongo kianda etani tatu na kianda 89 ikabungo kiege 14 ase lesson yetu kwigera ya rero ebintu mbiro bire asubusubwa nyasaye bibire bire byengencho egente kemonkeria kuruka nga justice yo gokorera uburungi na kikiro bomenyo bwaye amabira nekene ndabiro bye bitanga inde asubusubwaye
igabona ire asobo menyo bwaye bore no korero buru naende amabiraro nekene nkero bono kobori nkorago kobori ugochimoino gaiga ngoikaririri abantu baranya kona kirwe ibinda bitari bya burunge Human justice. ekaramo kuri ria sense yiga ebintu byokorekana ororo ebingi byabo biri bugikariri twakagerete ng'a namaya kwanya namabuka okora Nyasaye gakorangeria Abaisiraeli abarusire Misiri baikire roro Musa oiro okora Abaisiraeli otenete libagaria Nyasaye akabika abantu bakurukwa barai abagambi kokoriere getabe kurukungo koiranirira eyeme kumungu kiege 15 limo naende koika 15 batatu abika abantu abakora abante omoraibu abantu emia 50 na 10 akabate komoko genda kona chibina mona chibina bya burungi mubaso gosabari yaki ebina moko na chamona buno mona naganeti ekero somaga na endo iso soma sigetabu ekeiga kia okoiranerere iga 15 18 goika 20 ayons goika 20 aya naro musago tebia abantu ngamana chibina motari gwanchiriria okobori kora igekera Abaisiraeli bagenderete asubuguma bwa bwensi na ndi singa kia baruti bari ngororo pakinga ki eye Daudi yagocha kurika mangana ya bagocha kubika pakekera umwano yagocha ogwanchiriri na maki byari ngo Pone se saburi yega 72 72 Nyasaye akoretu mwana o Daudi nero rigete getabuike go Solomon rigete nero goteruko omoreta asubugambi egerachi kunekira abantu ibina bya burungi egekora ya itirukuru maega asabanta abange bari kona chibya bugika kokorigereria seringa nerigaga ase saburi yega 71 iate baga iganga somange kefunge kega gotirimboke Gusii Kifunge tangan? Egetangani gotirimboka Nyasaye kae umuruti okobwa wokogamba buna aye okogamba n'omwana bw'umuruti agambe asoboronge bunaye oyo nsromani kolikaringa naringa Nyasaye kae umuruti okobwa agambe bunaye okogamba Solomon karu umwana makoso ego asoboruti ororire mechandiro na makongwaro nakiago sabiramo manene Nyasamo okobwa okogamba biya nkwana kurwa so muntu neke ukurwa se Nyasaye osoko nyaba gambi okogambi bintu burungi bunabire oino mugambi ase nkora ya Nyasaye amenyire nirio gukora ayara maronge turimo kawika igul judge kiakabire elio amanya konachera abantu bao ebina bya burungi na gukore kene ase abataka ebitunwa nebigoro mbirentere abantu morembe gwetera ase oburungi tibo muruti abe okurwanira abataka na aturi abana baremeire korende ase nyente abantu bagokorera abande bubi iko omosombo Nyasaye agukwandira eki kerese enkora yaye ime ogokora maya dokona chekina ekironge no manene Nyasaye ukurwa Amen. Kogocha 82 Saburi ya 52 toyerigerere kamukia keritanga nikogenderera moibu na inde omuriki wigetabu ekenere buna kobeka igori ebini biga bikora chibya butambi bya bugeka nebindi bikona chibya burunge Funge gatangani Zaburi 82 oyera no mukwani yorigete okuruko asip Nyasaye nigo agotenena ase omosangerekano ye omochenu
ase gatie chinyasaye nigo akona chekina ine ngo ikariri muragendere kona cha ebina bitari n'oboronge ngo ikariri muragendere gwanchereria abantu ababe kae abatakane chintakano burunge bwabo boigo nabwo bagokorerwa nabwo bagokorerwa bube na abaremeire asa kuno mukwani akarigereria oborae bori bwabegetwa asa abantu bomonene mogambe ebine byabogeka kiro omonto mokegamba ase oboronge mokorere kintakana buya abataka ababaraka bobya abageni barase gatie ino akamanya konyora ng'ase Israeli batire obuye bwa Nyasaye bachire bogeka bona agukwanira abaisiraeli nguikariri Nyasaye ko barase gatie ino nguikariri muragene nyo gokorera abantu ebintu bire birongo natene naso musangerero kono bomane na inana chibina bantu kyakona kira abantu baye bachire bogeka bakora chibina bire ebibi Amen. omanya kwotorokereringa oboronge bwaye bwonete kurukurwa segati y'abantu baye nonye mbono mwisa kurigereria tateba mugwikana tiga turaira Kenya yaitu bunensi na kitokweruka togateba nga Kenya nensi y'abantu mwirwete Nyasaye bana togateba lakini ebina bikora chwombire nga bire bitebyo gwanjiriri ebinge actually ebinge bikoba bitari byakene ebinge chibese chiago chigogokonya ase chikoti asabagambi manya toko mugambi bese kinagya abatureti banka batureti banjire chibese oko murangeriga nayo goseire ogotebyo kurangeri koko gende se keskia ukwata giteo chiko karwe ndobisi kitu kidogo igonge ekende ko mukwanyo yago kwana na ende atobetete na intubunense ya Kenya akabeta chinse chinde egekora Nyasaye witu igago kora imirimo yawe gwetera asabagambi kiserekali kiri cyonse kirasoboze bwense ose kori getabu yokurukonga egetabu yokurukwa Abarumi 13 ngo kekeri tangani igo kwana ng'omwanene igago kora imirimo gwetera ase kiserekali kiro somangororo abuke Abarumi sobwenge kirimo muri sero cy'Isakia kirekigima Abarumi 13 ne karokoro serikali kogenda bogeka iga yango manene ifumo yekarenga nkurukara abantu bakorukwa abagambi ensenga abasumba bane kuna bona Nebukadnezar otanga Nebukadnezar umusumbone manya n'umuntu tamwete Nyasaye lakini Nyasaye umuyiri mirimo andi umuruko umusumboye somango 13 ifumo tangani tigakera omonto abense ase okoigwera ase abare nokubwa ekiagera okubwa konde tikoli gotu otarueti ase Nyasaye na kolia koreo na kobe tigangiro ro Mauricia tigakera omonto abense ase okoigwera ase abare nokubwa ekiagera okubwa konde tikoli gotarueti ase Nyasaye nakoria koreo nokobekire na Nyasaye ni nokobekire na Nyasaye nabo igo oyo tari koigwera oyo ore nokubwa nigo akoamerania na Nyasaye na ya Nyasaye achikire nabarabwo amagambi yonsi pi Nyasaye yabekire yaya bika kore kerikero gwanja kwaye na intu toigwire lakini rende bakogenda bogeka idere kwese yate ana to baigwire bakogenda bogeka rende puna Nebukadnezar akite Nyasaye akabika Nebukadnezar mubika n'umusomboye Nebukadnezar umanyira wateba badani baba shara kamisha kana bendi gonga sasima umubika no yone ngakie koba na abandi mbarenga abayahudi babikire ikigambiro kiarengo ekero baho Petro na Yohana bagwenie ekerema bakubatentwa kandi teng'ambo basokora rieteriga ng'akina ine yaikera ase aria beku ng'ato baigwere ase egetabu kia ogokora isano
ikemukia emerongo ebere na kianda nekero somangororo somangororo ngaitu kubaigwera twaika question yeyo okora kwa batomu ogokora kwa batumi isano emerongo ebere na kianda ochakerebe na isana isato elindoge chebere na kianda Biblia goteba ine titwabe twabakanete bokongu ng'ati mworokereria ase erieteri narora mwaichoirie Yerusalemu nokworokereria kwaino naende morigetie korenta amanyinga omonto oria igoro ase tore korende Petero n'abatomo bande bakaironeria netogwenerete koigwera Nyasaye kobwa mwanya bantu. Amen. Ngakenere goikas no nabaruti bense babekwa ngabakore ayuburunge banachebine byoburunge Yes. baunireria abantu naende batanga abantu mbamo sasima Nyasaye kubwatikana obwanja kubye bwaye. Amen. Bachanire mwanya bantu naende batete ko batubamu basa korora Nyasaye. Tioriere buya koigwera Nyasaye kobwa mwanya bantu. Asante sana man Mauricia. So bwenkima so bwenye piagere to ndo muntu moko na ringa nango soma igari gotebanga rigotebanga na njirenye ndisome rigoteba iga na mockingly exposes the apostasy of some readers who believe themselves to be gods above other people. Ekine kigere in Kenya. Bare baro kolire kwerore kaninga barabu bare Nyasaye. Be kolire bi Nyasaye bangaire gokora gochecheria rietariamu. Nyasaye abaraya bangerero bamanyire bagoche kanisa ime after basoire kanisa ime to bagorwoti. Insomeri ke mungeke egere nkoretereri ngana riraiga pour out your indignation or divine alert. Ngane elinde tulkoregere to ndo mutimoko Psalm 69 verse 24. Psalm 69 verse 24. It says 69 negoteba Biblia goteba iga kifungu gia kane. Yes, tumefika hapo. Biblia gotanga abantu nigo bangechete bosa engenchende taiyo nigo bare abange kubua etukia ere aso mutuone ababisa bana nigo bagukwana ogorimo igoro yane baganetie gosiria obugima bwane nigo bare ne chinguru chinyinge nigo nakanete ebi ndaibete aye Nyasaye nomanyete oboriri bwane naki amamochane tabisikaneti korwasure aye Nyasaye bwemeganda totiga abantu abo bagosemeretie bare imeyane barore obosoku aye Nyasaye w'Abaisiraeli totiga abantu abo bagokorigia bare imeyane bachaywe. And thank you. And that is what is bringing Nyasaye aigo kunugo sabanga Nyasaye tatiga abantu bae bakore gento kieke bachandike chinga kichionsi okonyoranga mwanya bantu togochanda abantu bangu banyasaye ande bera tokinga no ni ntu na toreiga na beo tokanga omuntu naro wo press yani na ba utakiro mo sikwerende como press no that principle yo bwanjo yo mino unabuya njitayo mwenyene ikorte into kieke tusome mata that is 6 verse 44 chanso meke songo egotebanga but I say unto you love your enemies praise them that curse you do good to them that hate you and pray for them which despitefully use you and persecute you. Yes. In other words, Nyasaye e principle nera koreta yo gokora yendo kieke. Yes. Yo gwanja abamino diriago goita aya mokorera yendo kieke Amaya mokorera amaya that is what we call lakini Nyasaye era tari gochigotiga 1:16 ekina kike mungonda tesoma kyo mwali yabo 1:16-15 nga Nyasaye is going to be the church wo bwene ngake otema
116 verse 16 verse 15. 116 verse 15. Biblia gotebanga ekero abantu abachenu bo monene bagukwa amakweria yo nigo ari engencho enenasai. Zaburi 116 116 I'm sorry 116 verse 15 nereyo ekera abantu abachenu bo monene bagukwa amakweria yo nigo ari engencho enene asare omonene inche nigo nde omosombo nigo inde omosombo omwana w'omukungu ole omosombo ayewasiboire chingatare chinsibete asayo nindwe asore kiwanso kyowaka ngambi ya mono naende ndangerie elieta lyo monene nkonywe agyo moeli pyo gotebanga nyasaye erese ng'encha koigwa na atokonye 137 yamanya gotebanga oyo nyasaye ere mono riria tubwate emechando ere naike aria tubwate emechando 137 osome gujitanga riria ebisaku riria okonyora tubwate emechando riria amabando nsi aria rasense takoba atabetie ani takogenda ni punished timetigo zene ke usina bekire zene songo lakini kebekende yonsi kilio gokora nyasaye takoba taruge susu Mira sana imambia bono mancho mo ligeria tokenda somo timoko ora ke go Malaysia asinini akasireke mo sengi daike mo ekero ringane to te abangenda mwamu enchenu ya manene omanene tayange tabantu ni bibatete gusiria bagusiria Saburi yekero kwaro some 50 ibere na isana 58 50 na isana isatu Saburi yako bolinga enwe mukwana bolinwa bamanganare inwa bagambya mukwana mangana yara yaburunge na mukora yaburunge umanya bateba mabokaino ya gukwana kora yara mabi ngiye kogera egekora no engubuko iburwa mweburitu nibibi mwanya bantu ibuire nebibi ta okora maya ekyo manana tuoro keringe kartua moitebire nero kubukobwa twamanya gokora maya okoboko kwa yakorangeringa inchu asende inumwa bobuiri bobwate chigurbe chintu tachibibi nimbawo butimoko ekero muntu Kristo Yesu amenyiri meyaye nari yakwa gukobwo gokora yara egekora enkoro ni ngaine na ndirubugika amen bona asiringa niriga gukwanera nenda mwamwe ya Nyasaye teringenda mwamwe Nyasaye ataka nigenda tate gusirite bibi ekera gote gukuru bugima bwakara na kare tote kubwira nerigwa igara asibye bibi kare na kare abantu baye banyare komenya obugimo boroba cheno igo guturigererie seringa nirinda mwamwe ncheno no mwanje bwa Nyasaye botatagitibe bibasense botatagiti abantu bacandika singiye bibi ndagekora Kristo achitaka bomotaka aigere atokore kuba batini Nena sana weterase namba ya SMS yase tibia gona weterase mitandao manchomo ligeria ogusangikana kyago amona intene boliria otokwera na nyara kwa tokoliria gatibire bino na mabolino mwana kwa musanga amona togenda somo timoko mwenge gimanzo kwera na togenda kwa tosanga amona togendare tuskari nyoranga no moroberio ubonsu besabato asensemeria ya AMAEGERIO yereso. Thank you. Tuwatikiringa kitensemwa. Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliokurwa bokoreri obwo samugeta ngokono munarega kama elaptech Dynapath Laboratories itari itumu na tori tukurida marwiri na malaria kuri turi sukari turi na blood pressure kupima turi kidneys
kukumeta uchi liver function test zonse laboratory nkuru barobokorere buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology nabo igokorenka amarwere buna HIV, brucellosis gose oburwere bw'amabere, arthritis na yanda mange boigo nkorenka bare omubere bwensi asa amarwere buna prostate cancer asa mange batalire imeyo muchobosongo asa magacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuugua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Eskuru ya St. Anne's College ni gotogo kwa Abigael komenta ebirengo by'ekisemi ase chikosi au ndubwate ekosi ya ICT asekrengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndubwate chikosi chinde buna CCTV technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egatie chinde ndubwate AMAEGERIO yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity. Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure. Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani. Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani. Suneka amagacho a Dennis Adwea ase esteji yechigari cha Migori. Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani. Rigoma ase chiro ya Rigoma ange na Vision Point sako. Voigo branch ya Borabu eyo toka imemo choki jauri. Erio kwerikia ni goganeirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card. Ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia. St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali nobarema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigiro y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwate Kigali chobosombi asebali bakurwale amache yubweshibya naboigo konywa chinyomba cyakebara chinchenu kegima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria nigukinibye byabo mbabwate abarindi aseskuru yo naboigo nkurwa bale echayi ya sanne na lunch kubwati bale omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwano abegati yabali yabake bakonyora AMAEGERIO yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy.
In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukuba kiresimi ase namba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Demono ensemo ya kabere ya AMAEGERIO ya lesson ime ya Ndizi tibio bwansu Gusii Elda Bosire Dominic na bigo Elda Azedekaya onchonga na butoka batoko kwate na barabo emambia yabono nkorigere litole amabolino na bigo birengeri bine mambia bono po tutaraikirororo ensemo rero twatigaria sobinke bigima umulisia nande ikera to kwanire ngane toranye kwanire kuro umaiga era tukukwanira igoro yengana eria ya okugambigwa ekina asele senekala tango kugambigwa osokugambia kwa Nyasaye no bumenya bwati bono asengene yeiga okugambigwa ko manene Nyasaye ni no bumenya bwayo bachenu obumenyo bwa Nyasaye bachenu bokuru kwekaru andon sese Nyasaye amenyete akuru kwekaru ari ore sekerugo kiaye asaikaransite ekera abaisiraeli abatebeti nganyagachiro bomenyo bachenu rinde menya asegati yeino igatebeti musanga okwagacha buna kwarora igese gitabu kiria ekero musago tebigwa ase okunganya 25 gutirimbuka igo bakumwagachira buna barora ari nekera tegete komenya asa abantu baye asa komenya akurukwo bamenyo bachenu na so benyo bachenu ekero bagachi ikaru yenseyi Nyasaye abatebeti nga erimenye sigati yaino yes ngikiara gokorekana ase ikaru ebi mwanzo byukurusie bibi igo Nyasaye igakwebera abantu baye kurwaria ase ikaru yaye ekende Kristo ekararwita sense yakaenda gaikaransa soko boko kwa egukurio iga ikaranse to oro ogoturwanirira igi ikaru ya Nyasaye na ase Nyasaye kurwanirira abantu baye abasivi abakene amangana ina ngotukara ase gitabu kia abaibirania 25 isana ibiri kanguke 25 kogenderera asaburi karoba gukwana igoro yo manene Nyasaye ore ase ikaru ya yaso menye gwayo bachirwe 90 teto some kunguke kiritangani ogende kuikike munguke yakane soma ngororo omonene nere okugamba asayo abantu bebisaku nigo bakoiguswa omonene nigo amenyete no bonene bwaye igoro ya abakerubi na sense nigo agotengechigwa omonene nigo are omonene ase Zion oimukererigwe igoro kobwa abantu bebisaku byonsi abantu bonsi tiga batogirie tari yae rinene na erio koirokia ere nigo are omochenu bona umurikyo yigo buna kubika akurigerie sekaru yarenga sense bra yaro setu musate betu warosie umubika rwekari yigo akabike sanduki ya machiko akabike sekeru kiarenge kia mabere na asomana na gutuka lakini amaraika mbaro muinana ababikire bamurigeriti yes lakini kate ngomane ne karansita sekeru kiaye naenda amaraika baro barigeriti sekeru kilikia ikiyobia kiobonane akugamba igoso bamenye bwaye poliboro bachenu na akurigirio gambira abantu bonsi bensi egekorera umutungi iguru nense nekera gukwana ibina kugamba bia yakurwa saa chenu yes
ekero Kristo acheta asensi igagambitie bibe imeye itu akabibwa ekero arosere tugo umubiri okorukwa ekaro Yohana yemeka ngokia iga ikomera kianda Yesu abatang'ani ensari ekaru eye igana ninyagaje nyuma ya matuka atatu ekaru eria rosaria asaria obumo bw'ebibe amanye kuruona ndare arosi obumo bwa kare na karakwa abantu baye agambie bibabibwe nekera bibwire atosibore atoe obugima boro obochenu bono gaige ekero tugukwona igoro y'ebina bia Nyasaye ebini bia Nyasaye bikogamba gosirie ebibe lakini oyo oratake kogamba ekina kiaye bwekomanyene ataeti Yesu Kristo rie bagamugambire ebina asirie ebibe yakonyora makwiri akare na kare Daniel isana ibere yamanya goteba ng'a neri onkaro oyo mwikara asta sekerugo na ene nkaro oyo ndogo chake ngokia gia kianda oyo magachunga bnu omwana omwanya bantu agacha egwe bogambi oyo ikarasa sekerugo ari kurukwa ng'a omochikare igotata Nyasaye nero omochikare nekere ebina byonsi byagambire igoro biaerire Yesu nachikyatebe ng'a bari nakwirete omonene baita biramanyi ngane embara byaba nirinde baegwa oboruoti bori bwa kare na kare bache kogamba monere nerie nasirie kera natinyi kera riregere asa amaiso abo bono ekero saburi bagokwona igoro ya obomenyi bwa Nyasaye na ebina akogamba korwa asa amenyete Yemono sana. Asante sana Esbon Nyamira goteba sabato ingia Kemi Sophie Motangi blessed Sabbath brethren kagitokora se kanisa elia ya Moses ndiye kikuru chisemo chanaro ka goteba sabato ingia akugane mamo mwabo sabato ingia korwa asensemo ya omusasa ogembo kolenda gotanga nonye obonachi ebina ime ase chikanisa chito bwarokane botari boronge Morisi Mayo tora kwa negoro yapa kambi bense ono kerengeri karanga abokora nonye kanisa ime ona choke bina na korongori kwa ne kanisa in the sanctuary ono egentekane of course okene mboli ndire bogoikana ne kanisa bwabora twanyoranga twachire borego na kitukare gokurerwa se egitabu kia Revelation ekeke kare gukwana actually murishi okwotri chapter 7 ndobwate chapter 6 nere kare gukwana about the soul of those who had been slain. Na nde twamanya gutwara chapter 8 kare guchaka na the 7 trumpets at the same time in that chapter wamanya konyoranga the trumpets are the symbols of judgment igo bire bimanyerere byagento kieke bia okuna chekina igo in other words nkitogoteba thus when the book of Psalms expresses the certainty that believers can pray to heaven for deliverance, this statement is serious indictment against the oppressors of God's people and the source of faith for the oppressed. Let's go into his tabernacle. Let's worship at his footstool. Arise, O God, to your resting place, you and the ark of your strength. In other words, in other words, let's go to the altar. Kenya sai. No togo chikonyora na intwe ogo saso kiwaito wechinkoro chito nalega yukoro kwa kode kimageto kurwatise mocha na Nairobi agoteba abalisia ngenekerie abataka abona balemeire nabali bakimoika gose no okubania gwakirito abo okay yes abataka bali chinjira ibire gagete agokonera context ya lesson ya Matayo na ringe nchara mukangankaria oite inga no bataka bweka moyo no bataka bumubiri na ringe gitirianda mukamboya na ringu murweire mugaje mukangira nyagitari abana bataka by'ibintu biri tokororeka ekende abataka bo moyo tukubarandiria mangana maya abataka bo moyo na bari bwa tukugani gukumanya Nyasaye
igaba takabari chinchira ibiri beke mubiri neke mwika. Amina sana, asante sana kwa kumagete kiongozi vania onserio kurwalia na bonchari aote asante sana sincho ya moro ke lesson evangelist bonigesicho bati ya balia bange fanya leko bago tokwatia emambia ya bono wetera semi tandao ya ito imaite kuswetera sema ya SMS mbara banyara ko bako bolia ama boliabo imanyete yes we right asante sana leo kurokwela jona moseti kurabongonta nyari bali masaba utangana otole imeya umurobele tunazidi kubarikiwa ni lesson ye wiki ya saba. Amen. Kati ya mashabiki ya mange toko bakarambia mono singinje kwera chinga kicheino ne biro kwane kan manyara ko bamu kusanga amona intwe amaboli ne birengali bya ino emambi ya bone ngale amole mole sikima kubori ngwa togenda se obomenyo bachenu bwa Nyasaye atwabiri bibyeito agekora Kristo ikaransa soko bokugukuri bwa tata Nyasaye na tukwire birengereri bitu guchiaria sekero kia mabira twabiru tusibuta chenu anta guko komenya bana abana bae. Amina sana Maurice Dominic. In other words na intena wa Kristo tigatoina novo ene poria na intutwairwe na Yesu Kristo. Mambia ya bono Nyasaye tigakonye chingo kyo toko bago kugwatia imirobiri gati ya bugwansu wa sabato ime ya Ndizi TV Kotwa chagete AMAEGERIO lesson mambia bono kwa biro bwenye nchoki gima ane noko semeli utaragenda se kanisa yago konyera kwa bogo chutia biratato yera nyare ko bagago sesenia bali bagata makongu ao na barualite na boigo babwate okongusana no se ogosugumo akweme chando yense na intu mambia bono tobaganire ama wiki yo mulisia litkolia juma ya la mesi tuandara kwa toko ikirana ase ekenero kelia kia nyako ensemeli nyako nyaore nyakoe ase ngencho yoko mwenya evangelist yulenge omubwatani amona intu ase omorobuli bwansugu sabato omwana toka bakwerwa evangelist Timothy ndiye kikimaiga nyara ko bakweni bwali tukomeli umulisia kimaiga amonenga yago tonoko semeli Nyasaye nage toka bakosira anene akweneke manyera ko mu wanchirana yanyere ko ba kolekani kanisa ya amani ekanisa ya nyakoe amona babwatani bonsi skule nyambalia leo tukoba wikirana sense media nasati kaba kwenye tusia subu amumulisia nyara ko bagotora asimiti usaba usabe asaita atanaenda semambie tuachira asore na abana ba abareu batabwati kende kiya naenda bataisaini Korende tuakwere na ringambi ya mona asingi nchobia bwa bogotoka ime ya Yesu Kristo bwa tokorera ko babao. Tuasabire otokorera manene litukerie litukerigima togo sasimo goikeranu na kero yo masara atuka sabutara na yagokora. Omenye ime yaye urukyo bachenu bwao egero twariganie ase omurubiri bogotore kokone na buri mutwito na kuusaba gwitu gweteresere ya Kristo Yesu maturia. Amen. Asante sana nsemo ya gatatone yo mwelio ngosa simatore gutera senchira ya matera. Barabito kuchuka bato gutura na barabona bagani baitu bakurunga mission sisters, bakurunga mission sisters, anto tubate mission brothers. Bono tubate mission sisters tunes abuto kuchuka sanga amana barabo nabanyaruka na barabo abake bagenda tukoba gweto mana kweneka ngabanyira ko bakore bagari yabo gosa sima gutera senchira ya matera togenda le toskari ngora nantole tunyara ko batosanga amana bagani baito. Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch
boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchiri ni kiumbigia NTSA.